بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumanse, ser frer, ser, par nou amenn kom lexanp kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله." Set kategori dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala pou met zot dan lonbraz so tronn zour Qiyama, zour kot pa pou ena okenn lonbraz exsepte so lonbraz. Kan nou get sa set kategori la, li koumanse par al-imam al-adil, enn imam ki zis, وشاب نشأ في عبادة الله, enn zenn ki grandi dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Kan nou get tou le set, nou pou trouv ki koz zis konsernan misie. Zis rajul, vedir enn misie. E pourtan, enn de bann plas, nou dir sansib, zour Qiyama, kan Allah subhanahu wa ta'ala pou fer soley bese, pa pou ena okenn lonbraz exsepte lonbraz so tronn. Okenn lonbraz pa pou ena. Me pa'nn koz madam. Pa koz madam. Be bann madam, sa lerla ki zot fer zot? Donk, de la, ser frer, ser, parmi bann ki explik sa hadith la, dir nou, premie, li retourn lor enn madam sipare. Vedir, tan ki nou kapav met enn fi, enn madam, nou ranplas li par misie, li osi li gagn mem rekonpans. Nou pran lexanp. Ladan hadith la dir nou, de misie ki kontan lakoz Allah, zot zwenn lakoz Allah e zot separe lakoz Allah. Donk nou tir misie, nou ranplas li par madam. Vedir de fi, de madam ki zwenn lakoz Allah, zot kontan lakoz Allah e zot separe lakoz Allah. Ou pli devan dir nou, رجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Enn misie ki mazinn Allah subhanahu wa ta'ala tousel, so larm koumans koule. Donk nou ranplas li par enn madam, se kwa? Se ki enn fi, enn madam ki mazinn Allah tousel e so larm koumans koule, li osi li gagn sa rekonpans la. Me sa ki pli for dan explikasion sa hadith la, se ki si misie la inn gagn plas dan lonbraz tronn Allah, li ris so madam ansam ar li. Si enn misie inn gagne, an dot mo, enn madam ena konbien sans la li alor? Li ena de. Si mo misie gagne, mo osi mo gagne, oubien mo osi mo fer mo zefor pou mo gagne. Kifer nou pe explik sa? Parski letan nou get valer namaz an jamaat, enn madam kapav dir koumsa, be nou, nou pa fer namaz an jamaat. Wi, ou pa fer namaz an jamaat, et sir ou gagn plis ki misie la. Me apartir aster la, inshallah, dan sa kelke minit ki avek nou la, nou pou al get ki rezon permet enn dimoun rat jamaat. Ki rezon? Li gagn drwa pa al namaz an jamaat. Pa mwa ki'nn asize lakaz, inn reflesi, bon, vedir, dapre kot nou ete, sitiasion la, dapre sa. Non. Allah subhanahu wa ta'ala, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn vini met li. Kifer nou pe bizin koumanse dan sa fason la? Pou mwa al konpran, mwa madam. Demin, kan mo trouv mo misie pe fer namaz obligatwar lakaz, aret krwar enn bon kiksoz ki li pe fer la. Aret krwar sa. Pa ankouraz li pou kontign fer sa. Montre ou dezaprouvman. Ah, tou sa ki to pe koze la, to ankor fer namaz dan lakaz. Pa dir, "Wa lage, hein?" Me selman, se bann kiksoz ki grav, ki ti kapav met mo lakaz an fe. Ti kapav mo lakaz brile lakoz to pe fer sa aksion la. Se pou sa ki mem enn madam, li bizin konn sa kiksoz la. Tanzou, zafer namaz jamaat pa konsern nou. Non. Demin to garson mem li ena lexame. Kan azan pe done, si li pa trouv dan sa lalis la, ki li bizin fer? To oblize al namaz, to retourne beta. Pa fer nanye kanmem 15 minit, 20 minit. Tansion to resi konpoze avan gagn rezilta, to'nn mor. To rezilta pa pou servi nanye. Mem osi, sa namaz an jamaat la pou ed twa. Apartir de la, ser frer, ser, nou koumanse, bismillah, par nou dir, nou pa nimerot li. Lor sa ki nou'nn amene, nou pa nimerot li, sa la pli inportan, non. Nou pran premie, ar sa ki vinn avek nou, se kwa? Se si enn misie bizin fer rousal. E la, ofet, ki nou pe rod dir par sa? Nou get parol bann savan, "ويكون الجماعة تفوته إذا اغتسل ولا يجوز له التيمم." Si enn personn pe bizin fer rousal, li fer so rousal mem si li ena pou rat jamaat. Gramatin li leve fajar, si pa lavey li'nn gagn relasion avek so madam, si enn marye, li'nn fer wazou, li'nn redormi. Li gagn drwa. Li'nn fer wazou, li'nn redormi. Oubien enn zenn inn dormi, inn fer wet dream, gramatin li leve. Res 5 minit pou namaz fajar debout. Si ou get dan sitiasion la, la, ou kapav panse, be pou li pa rat jamaat, li kapav fer tayamoum. Non! Li pa gagn drwa fer tayamoum. Si fale to rat jamaat la, me to oblize fer rousal. Si fale to rat jamaat la. Me selman to oblize fer rousal. Kifer, ser frer, ser? Parski se pa lalwa jamaat la ki vini la. Se ki lalwa ki vinn avan? Se lalwa kan eski enn dimoun gagn drwa fer tayamoum? Zis dan de lokazion. Enn, kan pena delo. Deziem, kan sa dimoun la, li tous delo, sa fer li malad. Zis dan sa de lokazion la ki li gagn drwa fer tayamoum. Apart sa, to oblize fer rousal. To oblize. Donk, de la, li kler. Res 1 minit pou jamaat koumanse, pa dir, "Ayo, ou kone, mo pa pe rat takbir ditou dan Ramadan la, la, mo fer tayamoum, mo ale." Sorry. Namaz la pa pou konte. Lefe ki ena delo, to rousal vinn deziem aster. Delo la vinn pli inportan. To oblize pran delo, tayamoum tonbe, to pa gagn drwa fer tayamoum. Donk sa se enn parmi bann rezon, ser frer, ser, jamaat kapav rate. Kan nou pe dir kapav la, bazan lor, e dayer zot pou trouv tou. Bazan lor sitiasion, e sa sakenn parmi nou, inshallah, nou ase responsab pou nou kone, wi, kan ou pe dir sa la, nou pran laresponsabilite, nou pe konpran ki nou profet pe ansegn nou. Parey koumsa mem, ser frer, ser, si enn personn malad. Pa per, nou vinn ar ki malad la, hein? Me an premie, nou aprann li, enn dimoun ki malad, li gagn drwa fer namaz dan so lakaz. Kouma nou konn sa? Raporte par Anas radiyallahu anhu, li dir, "أن أبا بكر كان يصلي لهم في وجع النبي صلى الله عليه وسلم الذي توفي فيه." Anas radiyallahu anhu dir nou, pandan ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti malad, swit a lakel li ti kit nou, vedir li kit dunya. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, azordi lindi, li vinn koumans santi li pa bien. Li dir so bann konpagnon, "Amenn mwa Uhud." Uhud, li dir zot, "Amenn mwa Baqi'." Baqi', douler la intansifie. Li dir zot, "Amenn mwa lakaz." Arivan lakaz, tousala pe pas apre Fajar, pankor ariv ler Zohar. Ariv kot so madam, li trouv li pa bien mem, li dir zot, "Eski zot permet mwa al res kot Aisha radiyallahu anha?" Bann-la dir li wi. Li al res kot Aisha radiyallahu anha. Kontigne, nouvel pe fane la, Leprofet inn malad. Pe ariv ler Zohar. Pe ariv ler Zohar. Ser frer, ser, pran li bien. Avan ki nou vinn ek hadith la. Li demann so madam, Aisha radiyallahu anha, "Bann-la inn fini fer Zohar?" So madam get li, dir li, "Non, zot pe atann twa, ya Rasulallah." Li leve, li mars de pa, li perdi konesans, li tonbe. Al konpran ki apel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kouma li regagn konesans, li leve, li redir so madam, "Bann-la inn fini fer namaz?" So madam redir li, "Bann-la pe atann twa, ya Rasulallah." Ser frer, ser, li releve deziem fwa. Li reperdi konesans, li retonbe. So lavi, sa, so lavi la. Sa ki'nn pase dan Madina la. Ser frer, ser, li releve trwaziem fwa. Li reperdi konesans, li tonbe. Pa kapav. Al konpran kalite malad li pe malad la. E ki kalite li pe anvi, e tou sahaba pe atann deor, personn pa pe debout. Pe atann. E pa vinn dir travay. Tansion, ou pe krwar mo komers Lari Rwayal, mo Lari Lakotri, mo pankor bizin al ouver. Non! Ki bann-la pa ti ena komers zot? Bann-la pa ti ena dan bazar? Bann-la pa ti bann komersan? Zot atann. De la, trwaziem kout, kan li leve, li dir so madam, "Dir Abu Bakr fer imam." Sa namaz Zohar la, Leprofet kot sa fer li? Fer li dan so lakaz tousel. Sa se laprev ki malad, li permet enn dimoun fer, kan nou pe dir lakaz la, so lakaz, ofet kote? So lakaz, ser frer, ser, kouma ou avans rido, ou rant dan Masjid Nabawi. Vedir, get ki distans so lakaz ti ete. Me selman avek maladi, e pa zis sa Zohar la la, avek ankor kelkeswa la, ziska ariv lot lindi, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn fer li dan so lakaz. Sa se laprev, ser frer, ser, ki montre nou ki enn dimoun kan li malad, li permet ki li fer swalat dan so lakaz. Raporte par Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, li dir, "ولقد رأيتنا وما يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق أو مريض." Li dir, sertennman mo finn trouv ki parmi nou, personn pa ti pe absan de bann swalat dan masjid, exsepte bann mounafik ki zot lipokrizi ti koni, oubien selwi ki malad. Nou pran premie la. Kifer li dir bann mounafik, ipokrit ki zot lipokrizi ti koni? Parski ti ariv enn bo zour, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Madina, Allah subhanahu wa ta'ala desann revelasion lor li, fer li konn nom de bann ipokrit, fer li konn sa bann nom la. Fer li konn nom de bann ipokrit. An dot mo, ser frer, ser, pran li bien. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe debout imam. Kan li vire pou li dir dres saf, dan saf la, ena kisannla la? Ena ipokrit tou ladan la, hein? Ena ipokrit tou ladan la. Me selman ki zour Leprofet inn sit zot nom? Zame, ser frer. Sa se laprev, kan ou konn enn dimoun so mankman, li pa oblize ou fer li kone ki ou konn sa. Sa se laprev, kan ou kone sa bay la ena sa mankman la, pa neseser fer li kone ki ou konn sa. Les li ant li ek Allah sa. Zot pe fer lipokrizi, zot dan premie saf. Sa pa deranz mwa, mo debout mo imam, mwa. Ah, to vinn dibout dan premie saf, kan to dir to pa kontan, dir, mo tann dir to kritik mwa, kouma fer imam? Me kifer to bizin dir li sa? Les li pran so sans, li anvi kritike li. Pa tou kiksoz ki nou kone enn dimoun inn fer anver nou, ki nou bizin fer li kone nou konn sa. Non, ser frer. Sinon, tro fasil, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam met an gard tou so bann sahaba. Non. Li dir sa zis avek Hudhayfa ibn al-Yaman radiyallahu anhu. Answit, kelke vini demande, Hudhayfa, eski ena mo nom ladan? Li dir, non, entel sa. Koumsa ki inn kone. Me bann-la koumsa ti pe viv ansam avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Se pou sa ki Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu li dir, bann ki zot lipokrizi ti koni parmi nou. Nou ti kone ipokrit sa. Vedir si pa trouv li dan masjid. Normal, sa ipokrit sa. Answit, deziem, sa ki li dir. Enn kikenn ki malad. Vedir kouma trouv enn kikenn pa dan masjid, premie kiksoz ki vini, so nom pa dan lalis ipokrit, vedir li malad alor. Pou montre nou, ser frer, ser, a ki pwin ariv sa ki ariv, kan inn ariv ler swalat, ler namaz, tou dimoun dan sa basti la, kot ti bizin ete? Ti dan masjid. Imazinn nou pou enn segonn, ser frer, sa realize andeor Ramadan. Ou vinn Zohar, ou vinn Asar, andeor Ramadan. Tou dimoun dan nou landrwa, tou dan masjid. Ou kone ki arive? Ki arive? Nou dir li, hein, pa enn problem. Lasanble bouze. Nou ki dir lasanble bouze, tou bann non-mizilman koumans per. Sem priyer ki zot ena. Tansion sa mousalman la koumans vinn regilie avek so Kreater. Si sa vini, zot perdi partou. Me sinon, sa ki avek nou, se kwa, ser frer, ser? Se deziem rezon ki fer koni, se deziem prev ki nou al kone ki, parmi bann kiksoz ki permet enn dimoun pou rat jamaat, se lamaladi. Se pou sa ki Sheikh Uthaymin rahimahullah, li explik nou aster. Li dir, "المرض الذي يلحق المريض منه مشقة ولو ذهب يصلي." Ah. Aster la, ou dir, vinn enn tigit pli kler dan mo latet. Maladi ki pou fer sa dimoun ki malad la gagn difikilte si li al fer swalat dan masjid. Sa malad la ki pe dir la, hein? Parski mo dir ou, depi gramatin mo'nn leve, mo gagn bor latet sa. Fer namaz lakaz mem. Fer kouma do? To gagn bor latet, to fer namaz lakaz? Li gagn linflienza. Nou kone ki si inn ekrir pou nou gagn, nou gagn. Li gagn linflienza, frer la. We, depi enn semenn sa omwin. E pa trouv la, wi, mo fer namaz lakaz mem. Pe fer li selman. Sa malad la ki pe dir, se enn maladi. Kan li pou bizin vini, li pou bizin pran so lasonn ar li rant dan masjid. Ou pe konpran ki malad pe dir la? Se enn maladi kan li pou rantre, mem si frer la pou bizin asize, ena lasonn ar li. Enn kout sa kav nek tonbe, lakoz sa li prefer fer li dan lakaz. La, sa malad la ki nou pe koze, ser frer. Enn malad ki pou donn li difikilte kan li pou vinn masjid. Pa bor latet selman. Sa pou montre nou, ser frer, ser, fodre pa kouma nou dir, nou pran hadis la, nou dir, ena hadis ki dir kan malad, non. Me selman pa konpran li kouma twa to finn konpran, konpran li kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe oule fer nou konpran. Parmi bann rezon, ser frer, ser, se twalet. Se twalet. Me selman nou pran hadis la an premie. لا صلاة بحضرة الطعام ولا هو يدافعه الأخبثان. Pena swalat dan prezans manze e non pli kan pe bizin al twalet pou, on va dire, devid so malpropte, ki li swa lasel oubien lirinn. Sa hadis la kler sa. Me avan tou, ser frer, ser, fodre nou konpran, par lord Allah, kifer sa bann rezon la vinn kapav rat jamaat. Namaz, kouma nou deza pran li, alhamdulillah, li diviz an trwa. Ena enn ki apel so haykal, so konstriksion. Ena enn ki apel so lavi, ena enn ki apel so lefe. Haykal se kwa? Konstriksion la, se mo'nn fer mo rousal, mo'nn fer mo wazou, inn ariv ler namaz, mo'nn vir dan direksion kibla, mo dan masjid, sa se haykal la, konstriksion la sa. Lefe la se kwa? Kan mo sorti, enn dezobeisans pas devan mwa, mo lizie bese. Sa lefe namaz la ankor lor mwa la. Kouma sa lefe namaz la vini? Se fodre ena lavi dan mo namaz. E lavi dan namaz se kwa? Se konsantrasion. Kantite ki mo konsantre dan mo namaz, sa kantite lefe la mem namaz la pou ena lor mwa. Se pou sa mo trouv mwa parfwa fini fer namaz, komie la. Parski ou kone, li ena al vinn boner, lot la la, ena atann mitan pou vini li. Vedir, li ena dernie skor la, li. Nou pe riye. Komie kouma nou trouve dan masjid? Donk, kouma li fer salam, komie la? To dan masjid, lakaz Allah. To fek fini koz avek Allah, to gagn traka kafir. Kouma ou explik sa la? To dan lakaz Allah, to fek fini koz Allah, to gagn traka kisannla? Kafir. Get kot mo ete, ser frer. Be kouma sa pa'nn fer lefe lor twa? Sa pa'nn fer lefe lor mwa, ser frer, ser, parski tou inn depann lor kwa la? Kantite mo ti pe konsantre dan mo namaz. Parmi bann kiksoz ki gard enn namaz, ser frer, se konsantrasion. Tou kiksoz ki anlev konsantrasion enn dimoun, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou li bizin avans li. Donk isi, enn dimoun pe rantre 7h30, pe rantre 8h moins 25, li fini rat de rakat la li, hein? Li bizin al twalet. Ayo non, mo pou al rat jamaat la. To pa gagn drwa rant dan jamaat la, twa. Al to twalet trankil. To pa rant dan jamaat la. Parski kan to pou rant dan jamaat, to pou bizin tini twalet, wi, non? Me ki konsantre to pou konsantre? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan pe dir la swalat, pena namaz, vedir to namaz mem pa pou konte. Donk, se bann kiksoz ki nou bizin fer bien atansion. Se pa li sifi mo'nn fer, li sifi to'nn fer ek to bizin fer li kouma pe atann de twa. Mo rantre, ser frer ser, res de enn rakat namaz Magrib pou termine, e mo bizin al twalet. Non, mo rant dan jamaat la, apre mo al twalet. Zame. To namaz pa pou konte. Parski lavi de to namaz, to pa pou ena, to pou konsantre lor to vant, pou to al twalet, to pou fer vit, sa namaz la pa konte sa. Donk, dan sa rezon la, enn dimoun li gagn drwa rat jamaat alor. Rate. Rate pa par so gre la. Lakoz mo ena enn kiksoz ki pou anpes mwa konsantre dan mo namaz, se pou sa ki permisibilite rat jamaat inn vinn ver twa, parey kouma manze. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "إذا قدم العشاء فابدأوا به قبل أن تصلوا صلاة المغرب ولا تعجلوا عن عشائكم." Si finn met dine devan zot, koumans par li avan ki zot fer salat Magrib, pa prese de zot dine. Kouma nou dir, ser frer ser, hadith la, li la. Me selman konpreansion de hadith, li vinn depi sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so bann konpagnon, bann ki vinn apre, kouma zot explik nou li. Azan Magrib pe done, vreman kot mo ete la, mo dir, mo pe gagn extra fin. Mo'nn manze kapav 11er, mo'nn dezenn boner zordi, dan mo pe kontign travay, mo pe roule, roule, pa'nn gagn tan aret ditou. Kouma mo'nn fini fer asar, mo'nn vinn lakaz, e manze inn fini pare. Si mo debout dan namaz sa ler la, ki konsantre mo pou konsantre? Ki konsantre mo pou konsantre? Parey kouma twalet la. Me selman enn la la, enn kiksoz ki li pe vinn prezant devan twa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, koumans manze alor. Kifer? Parski pa lakoz jamaat, to rat pli inportan, se konsantrasion dan namaz. Pli inportan la, se kwa? Se konsantrasion dan namaz. Pa lakoz manze to fer sa. Manze alor. Pran to letan manze. Rat jamaat la, me selman namaz la, kan to fer, kouma to fer li? To fer li bien selman, sa enn fwa la. To fer li bien sa enn fwa la. Sa hadith la, ser frer ser, kouma nou dir, pa demin to invite manze gymkhana, dan ler Magrib, non, tata pa kone kan manze inn pare, ba, ou ena swa, ou ti kapav atann, ou ti kapav fer ou Magrib apre ou vini. Ou pa pe fin, kouma dir, aster ou tom sek. Ou pa koumsa la. Si demin, par lord Allah, vreman mo pe gagn extra fin, kouma ena frer Allah finn amenn li dan sa fason la, ki kouma li koumans gagn fin, li koumans tranble, so disik bese dan so lekor. Ena dimoun koumsa. Donk, de sa personn la, pa al debout dan namaz, to pa pou kapav konsantre. E premie kiksoz ki vinn dan kalite enn krwayan, قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Bann krwayan finn gagn lareisit, ki bann sa? Bann ki konsantre dan zot namaz. Pa fer to manze vinn enn baryer ant twa ek to konsantrasion dan namaz. Koumans manze. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ser frer ser, dan lot hadith, إذا وضع عشاء أحدكم وأقيمت الصلاة فابدأوا بالعشاء ولا تعجل حتى يفرغ منه. Si finn poz dine dan parmi zot, e anmemtan pe donn iqama pou namaz. Get ki Leprofet dir nou, alor koumans avek zot dine. Pa prese zot. Kifer li pe dir nou sa? Pou nou apresie manze la? Sorry, pa sa ki pe dir nou la. Konpran sa bien. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa pe dir nou sa pou nou apresie manze la. Me selman pou ki nou pa rat konsantrasion dan nou namaz. Donk, ser frer ser, se parmi bann rezon ki montre nou sa to kapav rat jamaat alor. Nou dir bien, ser frer, pa pran li enn labitid. Nou pou responsab, nou kapav anbet popilasion mondenn, nou pa pou kapav anbet Allah. Nou pa pou kapav anbet Allah. Si touletan, ey, ti manze, pov madam, li bien azan pou done, ti manze la, twa, hadis sa. Ena dimoun kouma dir konpran sertenn hadis. Samem ki nou apel bann hadith fousi. Vedir, li servi bann hadith ki zis ris dan so direksion. Me sa dimoun la, san okenn dout, ser frer, ser, deziem, li pe fer sa avek so prop namaz, e premie, li ena pou al rann kont kot Allah. Pena personn pou ziz li, exsepte selwi ki konn ki lintansion ki li finn fer sa. Donk, ser frer, ser, lobzektif pli inportan ladan, se pa les okenn baryer vinn ant twa avek to konsantrasion dan namaz. Si ena enn kiksoz pou agas twa, anlev li, ki li swa twalet, ki li swa manze, mem to pe rat jamaat, a ki nivo, get Ibn Umar radiyallahu anhu. Raporte par Nafi', rahimahullah, li dir, وكان ابن عمر يوضع له الطعام وتقام الصلاة فلا يأتيها حتى يفرغ وإنه ليسمع قراءة الإمام. Li dir, ti pe poz manze pou Ibn Umar devan li, dan sa moman la, e anmemtan namaz pe debout. Li dir, li pa ti pe al swalat ziska ki li terminn so dine, e pourtan li ti pe tann imam lir. Inn donn Ibn Umar radiyallahu anhu manze, namaz pe debout laba. Ki reaksion nou ti pou ena la, nou? Kouver li, kouver li, mwa namaz mo vini avan. Non, to latet pou avek manze la. To lespri pou avek manze la. Li koumans manze. A ki pwin presiz nou ki namaz la inn debout? Li dir ziska li pe tann imam pe lir laba. Li tann imam pe lir. Selman li pe kontign so manze ziska ki li terminn li. Tousala, ser frer, ser, kouma nou dir, zis pou sa pa vinn enn baryer ant nou ek konsantrasion dan nou namaz. Parmi bann rezon ki permet enn dimoun fer namaz sel, san jamaat, si ena lapli. Si ena lapli. Ser frer, ser, e dayer nou trouv bann presizion ki vini dan hadith la, sa li retourn lor nou aster. Si mo res akote, ena lapli, me si mo kone kot mo reste, kan mo vini, ki bann difikilte pou donn mwa, nou get bann hadith ki swiv. Nou koumanse par Abul Malih. Radiyallahu anhu, li dir, mo papa ti avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dan linterval de Al-Hudaybiyya, enn zour de vandredi. Lapli finn tonbe, par lakel bann sahaba zot soulie pa finn mouye par anba. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, malgre sa, li finn ordonn zot fer swalat plas kot zot ete. Nou aret la mem, nou repran hadith la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, li dan Makka depi sa lepok la, la, pena li. Nou dir bien pena li. Ki pena? Pena dat la. Pena dat. Inn gagn 6 an, li'nn rant dan Madina. Ki nou ve dir par pena dat? Premie hijra, deziem hijra, trwaziem hijra, se pa dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki sa inn vini. Sa inn vinn dan lepok Omar sa. Sa ki azordi nou dir 1439 la, sa finn et debite dan lepok Omar radiyallahu anhu. Kouma li ti ete alepok? Alepok nou ti pe dir, fer koumadir depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn gagn premie revelasion, 3 an apre, 4 an apre, 10 an apre, nou dir 10 an apre revelasion, 7 an apre revelasion, 13 an apre revelasion, li fer hijra. Pran depi hijra, nou dir 1 an apre hijra, 3 an apre hijra, 4 an. Dan sa lepok la, li ti pe al koumsa. Vinn lepok Abu Bakr radiyallahu anhu, li kontign dir 12 an apre hijra. Letan inn ariv lepok Omar radiyallahu anhu, li trouv boukou evennman pe pran plas. Li dir, be kouma nou pou res ale koumsa, 20 an apre hijra, 25 an apre hijra? De la, li dir, nou met enn lane. Donk, sa lane la koumans par kwa aster? Bizin rod enn evennman kot vreman finn ena enn sanzman ase inportan ki zot tou pou mazinn li. Se la ki Omar radiyallahu anhu dir, be nou koumans par hijra. Parski hijra, nou sort Makka, nou vinn Madina. Enn sanzman osi inportan ki sa, nou dir sa premie lane hijra la. Se la ki nou gagn kalandriye hijri. Lerla li koumans li depi sa lane la, 1 an apre hijra, li apel li premie lane hijri, 2 an apre hijra, ziska zordi. Vedir kan nou pe dir 1439 hijri, inn gagn 1439 an depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn kit Makka, inn al Madina. Parski ser frer, ser, pran li, pou sort Makka ou al Madina, pa dan enn zour sa. Pa dan enn zour sa. Sa lepok la, ti pe fer sa lor samo 21 zour. 21 zour, li pe ariv mwa apre enn mwa. Me kan ti koumans kalandriye la, le premie zour li kit Makka oubien kan li rant dan Madina? Pa dan so lepok ki desid sa. Pa dan so lepok sa. Sete kan Omar radiyallahu anhu, a se moman la ki nou koumans kalandriye. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lor siziem lane, setiem lane apre ki li finn kit Makka, li pe regagn lokazion pou al Makka. pou li konkerir Makka? Komie sahaba pou vinn avek li? Parski enn lot evennman ankor la. Ou kone ou gagn Makka, se kwa? Si ou gagn Makka, ou vinn alatet. Ou vinn alatet de tou peninsil arab. E kouma nou konn listwar ki bann Quraysh inn anpes li rantre, zot inn aret li dan laplas ki apel Hudaybiya. Touletan mazinn li, enn batay, enn trete, gagn so nom, bazan lor plas ki li'nn pran plas. E non pa, se sa batay la ki inn apel li. Kifer nou apel li lager Badr? Lakoz li finn pran plas dan enn landrwa ki apel Badr. Landrwa la touletan ti la li. Kifer apel li batay Uhud? Lakoz montagn la, Uhud touletan ti la. Lager la inn pran plas pre avek montagn Uhud. Kifer apel li Hunain? Lakoz se enn landrwa. Kifer apel li Tabouk, batay Tabouk? Lakoz ena enn landrwa ki apel Tabouk, lager la inn al pran plas laba, apel li lager Tabouk. Kifer apel li Hudaybiya? Lakoz se enn landrwa. Enn landrwa ki, ofet, azordi pli fasil, nou gagn li ant Makka ek Jeddah. Li ant Makka ek Jeddah. Donk, dan sa landrwa la, dan sa plas la, kan finn ariv laba, bann Quraysh finn vini. Inn anpes Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rantre, dir li nou fer bann trete, et cetera. Alhamdulillah, kouma zot deza okouran. Me le pwin ladan, se kwa? Boukou sahaba finn akonpagn le Profet. Ser frer, ser, ou kone kiete sa? Ou rant dan Makka ansam avek le Profet, ou fer Oumra ansam avek li. Bann la pe rod sa privilez la, la zot. Zot pe rod sa privilez la parski pankor fer Oumra. Pankor fer Oumra la, inn vini. Inn fini gagn blokis Makka, inn bizin kit Makka aster. Kouma fer Oumra la? Nou pe ale noumem la, nou pe al fer Oumra. Bann la bloke. Letan inn ariv trete la, enn inn al laba, enn inn al laba, sakenn inn koumans met so latant so kote. Lapli inn tonbe. Lapli inn tonbe. Ki lapli ki inn tonbe? Get dan hadith la ki li dir, ser frer, ser, li dir, "Lam tabtalla asfala ni'alihim." Zot soulie so anba pa'nn mouye. Gro lapli inn tonbe la? Pa gro lapli, nanye la. Parski si so soulie anba, vedir kan zot inn dibout, zot pa'nn bizin mars boukou, soulie pa'nn mouye. Malgre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot, fer namaz kot zot ete. Fer namaz kot zot ete, pa neseser nou vinn an jamaat. Ser frer, ser, me sa hadith la, li reste ki ena ankor enn ti pwin ankor. Se kwa? Se ki bann la ti deza an vwayaz. Bann la ti deza an vwayaz la zot. Zot pa dan ha. Donk, se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amenn li mem dan ti lapli. Nou dir bien la, hein? Gro lapli la pou vini dan kelke minit la, enn ti mama ou. Parski an premie, pou nou, nou bizin konpran kan ena lapli, li permet ki ou fer namaz dan lakaz. Nou'nn pran hadith ti lapli la avan, answit nou fer kone ki sa sete zot ti deza an vwayaz. Apartir de la, nou vinn avek gro lapli la. Gro lapli la, ser frer, ser, raporte par Jabir radiyallahu anhu, li dir, "Kharajna ma'a Rasul sallallahu alayhi wa sallam fi safar, famutirna, faqala liyusalli man sha'a minkum fi rahlihi." Nou ti sorti ansam avek le Profet sallallahu alayhi wa sallam dan enn vwayaz, touzour vwayaz, e lapli finn tonbe. Alor le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Selwi ki oule fer, ki li fer swalat dan plas kot li ete." Isi, li donn le swa, isi, wi, non. Isi, li amenn le swa. Dan premie la, dan trete Hudaybiya, li dir zot sakenn fer kot li. Dan deziem vwayaz, ser frer, ser, li amenn le swa. Selwi ki oule vinn zwenn mwa dan jamaat, li vini. Selwi ki oule res kot li ete, li kontigne. E parmi bann hadith, ser frer, ser, e sa nou dir bien, enn zour, inshallah, donk sa parol la, definitivman, li vinn avek bann frer ki Allah inn swazir zot pou okip bann masjid, pou okip so lakaz. Si nou res li omwin enn fwa viv sa sunna la. Ki sunna? Pandan enn zour ki lapli ti pe tonbe, Ibn Abbas radiyallahu anhu dir a so muazzin, kan to dir, "Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah," pa dir, "Hayya ala salat, vinn fer namaz." Me dir, "Fer namaz kot zot ete. Sallu fi buyutikum." Pa dir, "Hayya ala salat." Muazzin inn dir sa. Ou dir, "Hayya ala falah," me "Hayya ala salat" la pa dir. Dir, "Sallu fi buyutikum." Bann sahaba finn dezaprouv sa. Zot inn sok. Ibn Abbas sorti dir zot koumsa, "Selwi ki meyer ki mwa finn fer sa. Sertennman, Joumma li enn obligasion, me mo pa finn kontan pou met zot dan difikilte pou ki zot mars dan labou e later glisant." Par ki li koumanse, "Selwi ki meyer ki mwa finn fer sa." Kisannla alor? se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wi, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ti ena gro lapli dan Madina, kan li kone sa pou vinn enn difikilte, li dir Bilal radiyallahu anhu, kan to donn azan, pa dir hayya ala salat, me dir sallu fi rihalikum. Ofet, lemo se rihal. Rihal se kwa? Rihal se plas kot to ete an plas. Al-rihla vedir enn vwayaz, bann plas bouzan. Donk, sallu fi rihalikum, fer namaz kot to ete alor. Li enn sunna kan ena gro lapli. An dot mo, demin siklonn. E mwa, siklonn, mo pa rat mo namaz, mwa. Me li enn lokazion, ser frer, ser, pou met enn sunna an pratik. Li enn lokazion, e nou kapav trouv li, pou al dir sa la, imazinn ou, si sak sunna nou refer reviv, pou ariv enn lepok ki nou retrouve, nou retrouv bann aksion de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam vivan dan Moris. Kouma li zoli sa, ser frer? Si sak bann sunna, sa ki nou trouv tipti, rekoumans viv dan sak lakaz, dan sak kwin sime, dan sak landrwa, dan sak basti. Ou kone ki ou trouve? Ou retrouv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam so bann prinsip, sa fer revinn vivan partou. Sa ki nou rode, ser frer. Sa ki nou rode. Donk, se bann aksion demin, kouma nou dir, si ena sipa lapli toransiel, si lekol pe dir pena, si ena pe dir dan gouvernman, travay dan gouvernman, pa vini, pov sekter prive. Be namaz, be namaz, sa profet la ti fini pans tousala pou nou avan, ser frer. Ki li finn permet so mwazinn dir, dan plas hayya alal falah, dan plas hayya alas salat, vinn ver salat, li'nn dir zot fer namaz, fer namaz dan zot lakaz. Parmi bann rezon, ser frer, ser, si to pe gagn extra somey. Nou met bien lemo extra. Parski ena kouma li gagn ti kaskou avan Isha, li'nn bien manz so briani, li'nn bien bwar so Pepsi glase. Ayo, mo ti tann li enn fwa dir sa. Li tann zis sa ki li anvi tande. Ena dimoun koumsa. Ou dir A, li tann B, li raport C. Ou gagn lot la, li tann zis sa ki li anvi tande. Leres, li ti dir sa. Mo bizin re al ekoute. Kan pe dir extra somey la, dan hadith la mem nou gagn definision. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, si enn kikenn parmi zot gagn somey pandan ki li pe fer salat, ki al dormi. Ki al dormi, ziska ki so somey ale. Si enn parmi zot fer salat pandan ki li pe gagn somey, li pa kone, kapav olie li pe fer istigfar, li pe zour limem. Fayasubbu nafsa, li pe zour limem. Donk sa somey la ki nou pe koze la. Ki somey, ser frer, ser? Se sa somey kot ofet vreman dimoun la inn perdi kot li ete la. Fodre sa frer ki akote la tous li pou li fer salam. Li vinn koumsa. Lafatig travay, et cetera. Donk, dan sa ka la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir sa dimoun la, al dormi avan. Sirtou la, Ramadan pe vini, ser frer, ser, nou dir li ant parantez. Wi, pena okenn dout, ou pou rod Laylatul Qadr, ou fer tarawi, ou fer qiyam, alhamdulillah. Nou motive fer bonn aksion, me pa fer li enn fwa, mo'nn fer li selman. Fer li kouma bizin. Li prefer ou fer de rakat. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, avek tout konsantrasion, avek tou bann sunna ki bizin amene dan namaz la. Ki mo fer, mo tarawi 20, mo qiyam 8, ser frer, ser, mo dan gran somey, mo lespri ayer, mo'nn pans tou sa ki bizin panse apart Allah. Plito sa de rakat la, ser frer. Mazinn sa touletan. Allah subhanahu wa ta'ala, li get nou sinserite, li, mem si li tigit, pa get kantite. Se pou sa ki li dir, "Huwallazi khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Se limem ki finn kre lamor, finn kre lavi pou li gete parmi zot, pou li teste zot kisannla fer pli bon travay. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn dir aktharu amala, pli boukou travay, boukou pena valer sa. Mem li tigit, ser frer, ser, ou'nn fer li kouma bizin, li pou ena plis pwa dan balans devan Allah subhanahu wa ta'ala. Parmi bann rezon ki permet enn dimoun pa fer namaz an jamaat, ser frer, ser, se ki si, sorry, se ki semin ki amenn li ziska masjid, li pa an sekirite. Li pa an sekirite. E sa, nou retourn enn tigit dan lepase, bann gran parmi nou pou kone. Mazinn nou lepok bagar rasial. Ou kav al masjid la, 6 er zot tou oblize andan. Ki kalite paka ou iman paka la? Fer namaz dan ou lakaz, bay. Non, ou pa pou rat mo jamaat, mwa. Lalwa dinn permet ou fer namaz dan lakaz, sa ler la. Si ou pa santi seki, demin mo pran later, mo al res dan morselman, mo al res dan landrwa, ariv enn lepok, mo koumans tann dir gramatin, fajar 4h30, bannla met nilon, kan mo diskret pase kapav koup zot. E inn gagn prev, ena de trwa inn fini pas ladan. Mo kontign ale mem? Non, frer. Sa din pa'nn montre ou sannla la. Raporte par Mahmoud ibn Rabi', li dir, Itban ibn Malik finn vinn kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam e li finn dir, O Mesaze d'Allah, mo nepli trouv bien, so lizie pa tro bon, e mo fer imam pou mo tribi. Ok? Kan lapli tonbe, vale ki ant mwa e bannla deborde avek delo e mo pa kapav vinn ziska bannla zot masjid pou ki mo debout kom zot imam. Mo ti kontan ki ou vinn fer namaz kot mwa dan mo lakaz, afin ki mo pran sa kom enn musalla. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, mo pou fer sa ki to finn demande, inshallah. Sa se le hadith, ser frer, ser, nou pran li. Itban ibn Malik, se parmi bann aze de bann sahaba, li ti pe fer imam pou so tribi. Li pa alatet di tribi, li. Me selman, lefe ki li mem memoriz Koran dan sa tribi la, ser frer, ser, li marse, li al dan so tribi parmi zot, me selman li bizin pas dan enn vale. E sa dan bann pei arab, ziska ler ankor koumsa, ou gete kouma nou, nou dir bann pon la. Alepok dan dezer, samem ki zot dir vale la la. Vedir mo bizin desann, remont laba. Li dir, Ya Rasoulallah, ariv enn lepok kan ena gro lapli, mo dir mo pa trouv bien, donk kan li deborde, mo met momem an difikilte, wi, non? Get ki demann li fer ek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Ya Rasoulallah, mo ti pou kontan ou vinn lakaz kot mwa, ki ou fer, ou fer swalat dan mo lakaz. Afin ki mo pran sa kom enn musalla. Nou res avek hadith la lor le size. Leprofet inn dir li, mo pou fer sa ki to finn demande, inshallah. An dot mo, Leprofet finn aprouv sa ki li'nn demande, wi, non? Wi, parski li'nn dir li, li pou fer sa. Lefe ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer namaz laba, li vinn enn musalla. Ki diferans ena ant enn musalla avek masjid? Ser frer, ser, sa se enn masjid. Ok, li ena so mimbar, nou fer khoutba ladan vandredi, nou fer namaz. Sa se enn masjid, si nou pa fer khoutba osi. Be ki zot fer? Nou fer tou namaz, lindi, mardi, merkredi, zedi, samdi, dimans, sink lor sink nou fer namaz. Dan vandredi, zis djouma nou pa fer. Dan vandredi, zis djouma nou pa fer. Sa apel enn masjid. Ok? Be ki apel enn musalla? Enn musalla, ser frer, ser, se enn plas kot sa plas la fer zis Magrib e Isha dan tartou laba. Ou konpran se kwa enn musalla la? Sa se enn musalla. Dan sa batiman la, bann frer ki travay la, zot fer Zohar, Asar la an jamaat. Sa apel sa enn musalla. Donk, se kwa enn musalla? Enn musalla, ser frer, ser, se enn plas kot fer dan sink namaz, ena de oubien trwa namaz an partikilie ki vinn fer la. Leres namaz li ferme. Par zour. Sa se enn musalla. Enn masjid, se enn plas ki fer sink namaz konpletman, mem si arive li pa fer djouma. Apel li enn masjid. Enn masjid, sa ki nou kone par lord Allah, vedir fer namaz, plis ena so khoutba. Ki linportans nou konn sa aster? Anfet, mo dir zot, si mo ti dan enn klas la, mo ti pou dir zot. Ena dir, ah, mersi Allah. Kone ki linportans nou konn sa, ser frer? Demin, li permet ou res itikaf dan sa masjid ki pa fer djouma la. Parski enn masjid. Kouma ariv ler djouma, ki ou fer? Ou kit li, ou vinn fer djouma dan masjid ki fer djouma. Answit, kouma djouma fini, ki ou fer? Ou retourne. Koumsa li ete. Ki linportans nou konn sa diferans la, ser frer, ser, se ki lor enn musalla, mo pa pou kapav fer itikaf, parski mo pou rat namaz an jamaat ladan. Si fer zis Zohar, Asar, dan ler travay, be Fajar, Magrib, Isha ki pou fer? Non, ofet, ou kone zis djouma nou pa fer. Ayo, djouma pa fer, pa pou kapav res itikaf ladan. Zame. Lefe ki pa fer zis djouma, se enn masjid ou kapav fer, ou kapav fer itikaf tou ladan. Kan ariv ler djouma, ki ou fer? Ou al dan sa masjid ki fer djouma la, enn fwa ki djouma fini laba, ou retourn dan, ou retourn la. Sa se linportans apar, ser frer, ser, ki nou konn, se pou sa ki sa sahaba la, ki li'nn dir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, vinn fer namaz kot mwa, ki li'nn dir, pou mo pran mo lakaz kom enn masjid? Non. Mo pran li kom enn musalla. Kifer musalla? Parski kan pou ariv zis lapli ki mo fer namaz la. Zis kan ena lapli. Donk, ena enn rezon ki pou fer isi la, sa mousalla la pou kont li an jamaat alor. Li fer li, so madam, et cetera. Donk, sa pou kont li kouma enn jamaat, parski enn mousalla, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn aprouv li. Donk, sa ki avek nou, ser frer, ser, se kwa? Se ki lefe ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, wi, mo pou konplet sa demann ki to finn fer la, inshallah, sa se laprev ki sa ki li'nn dir la, Leprofet pa'nn dir li, non, to oblize vini. Li pa'nn dir li sa. Li'nn dir li, wi, mo pou vinn fer li, vedir mo finn aprouv to demann, pou to kapav fer to lakaz vinn enn mousalla, afin ki kan ena lapli to fer namaz dan to lakaz. Sa se parmi bann rezon, ser frer, ser, si demin mo semin pa an sekirite pou mo ariv ziska masjid, li permet ki mo fer namaz dan mo lakaz. Atansion. Atansion kwa? Atansion le tit. Parski ena kouma get sa, mashallah. Si ou get zis tit, wi, si imam li tro long. Me selman bizin konpran ki apel imam li long. Me avan nou pran hadith la, raporte par Jabir ibn Abdillah, radiyallahu anhu, li dir, Muaz ibn Jabal. Kone Muaz se kisannla? Muaz ibn Jabal, radiyallahu anhu, selwi ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "O Muaz, sertennman mo kontan twa." Muaz ibn Jabal, radiyallahu anhu, ti pe fer salat ansam avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Answit, li ti pe vinn fer imamat pou so tribi, nou aret lamem. Nou aret lamem ki fer? Parski, touzour, nou donn labred pou nou ris pli. Nou tou kone lot semenn Ramadan, vedir nou pou oblize an konze, inshallah, kan nou pou rekoumanse, se sa, apartir de la, kouma nou ti dir ladernie fwa, apartir de la ki nou koumans vinn avek bann lalwa salat. Nou dir bien, nou pa pe explik salat, nou. Bann regleman, bann lalwa. Parmi bann lalwa, get la. Eski enn dimoun gagn drwa fer salat par deryer, answit li retourne, li al dibout imam? Vedir li pe fer de namaz la. Sa bann lalwa la, sa ki nou pou rode, inshallah. Isi, Muaz ibn Jabal fini debout namaz Isha la, li. Li retourn dan so landrwa, li al dibout imam aster. Donk, se sa bann kiksoz la, enn dimoun gagn drwa fer de jamaat, dan enn masjid gagn drwa fer de jamaat, tousala, ser frer, ser, sa bann pwin la ki pou nou devlope, inshallah, si nou ankor vivan, inshallah, nou pou kontign li. Donk, get le pwin isi. Muaz ki'nn arive, li fer namaz avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, answit li al avek so tribi, li fer. Li dir, enn nwit li finn fer salat Isha ansam avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, answit li finn vinn ver so tribi pou fer imamat pou bann la. Li finn koumans so lektir avek Souratul Baqara. Enn personn ki apel Haram, so nom se Haram, pa haram interdi, me so nom, li finn vire, li finn fer salam e li finn fer swalat la li tousel. Get bann ti regleman, kouma mo dir ou, sa mo pik pik ou apar, pou inshallah nou kontign aprann ansam, mem apre Ramadan. Vedir demin kan ou ena pou kas ou namaz, ou pa net kas li koumsa ou ale. Kan ou dan namaz, mem ou dan postir dibout, ou bizin kas ou namaz, ou fer salam mem debout. Answit ou ale. Demin, nou pran li. Mo rant dan enn masjid, mo get ler, 9 er mwin 10. Bon, ena letan fer sounnat la. Koumans fer mo sounnat, mwa. Epi mo tann ikamat done. Oh, isi namaz debout mwin 10. Mwa ti kone parski mo abitie 9 er touletan, mwa. Be kouma mo kas sa namaz la? Net larg lame koumsa? Zame. Salam aleykoum wa rahmatullah, salam aleykoum wa rahmatullah. Large mwa ale. Parski enn namaz sa, li koumans par kwa? Li koumans par takbir, li fini par kwa? Par taslim. Mo pa kapav kas enn namaz koumsa. Se pou sa hadith la dir, sa sahaba la ki li fer, ser frer, ser, li fer so salam, answit li debout, li al fer namaz la li tousel. Get ki li'nn fer la, hein? Li'nn rant dan jamaat la. Letan li trouv Baqara pe koumans lir. Assalamu aleykoum. Konpran, hein, kan pe dir nou sahaba la pe koumans lir Baqara, Muaz la, li pou ris ou ziska Tilka Rusul la li. Tansion demin pov imam vini, sot Madagaskar, li vini dir ou kouma Alif Lam Mim, Baqara, nou swiv hadith nou isi. Pa fer erer la. Li, kan li pou koumanse, inshallah, li pou aret lor premie sipara, sorry, lor premie roukou mem pou. Me sa ki avek nou, se kwa? Se ki li fer salam, li ale. Ki li al fer? Li al fer namaz la li tousel. Bann la finn dir, "O intel, eski to'nn vinn mounafik?" Kifer? Parski li koni enn kikenn ki pa fer namaz an jamaat, li ena bann sign lipokrizi dan li. Li koni parmi bann sahaba sa. Enn kikenn ki pa fer namaz an jamaat, li ena sign lipokrizi dan li. Li finn reponn, "Non, serman lor Allah, mo pou al kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, mo pou inform li." Leprofet la, tou kes nou amenn devan li. Get kouma li explik so ka aster. Li dir, "O mesaze d'Allah, mo enn propriyeter de bann samo ki servi pou sarye delo, bannla travay pandan lazourne." Nou aret la mem. Sa dimoun la, ofet, kisannla sa? Dan gramatin, li pran so bann samo ki ena bann galon delo ar li. Li ale, li ranpli sa bann galon delo la, answit li pran so samo, li ale, li al donn bann landrwa ki pena delo bwar. Sa so travay. Li ranpli delo avek so bann samo, li ale, se sa ki li dir, mo enn propriyeter de bann samo ki servi pou sarye delo. Servi mo samo pou sarye delo. Se mo mem ki al kit tou sa bann delo la, la, pandan lazourne. Vedir kan ariv aswar, ki'nn ariv sa frer la? Li fatige, ser frer. Li fatige. De la, li dir, mo raz ti fer swalat Esham ansam avek ou, e answit li vini e li finn koumans so lektir avek Baqara. Li dir, get ki Leprofet dir avek Muaz. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam vire get Muaz, dir li, "O Muaz, eski to fer dezord dan din?" Apel sa enn dezord la, hein? Parski to pe met difikilte. De la ki Leprofet dir li, "O Muaz, ki to lir tel, tel soura dan Esha, e non pa to lir Baqara." Lor sa tel, tel soura la, ser frer, ser, touzour mo fini dir ou li, li dan nou, inshallah, sa ki pou avek nou, ki bann soura ki rekomande pou enn imam lir Fajar, Zohar, Maghrib, Esha. Sa si ena? Wi, sa si ena dan din. Pa kouma to vini, ou dire to net kase, wi, li pa koumsa. To pe debout imam, to bizin kone ki, wi, enn zour ou kapav sanze. Pena nanye sa. Me selman, ena bann soura spesifik ki'nn rekomande, swivan prinsip Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Twa ki pe debout imam, pou kone ki bann soura ki to pou lir Fajar, Zohar, Asar, Maghrib, Esha. Dir nou ki soura, ser frer. Non, ou kone, mo fek aprann enn soura la. Be to leve tahajjud, to lir li, bay. To leve tahajjud, personn pa pou deranz twa. To fek aprann enn soura, to, ok, kan to fer sunnat, to fer li. To pa vinn sey li isi. Ena bann restriksion. Se la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir avek Muaz, "O Muaz, to lir tel, tel soura." Me sa ki avek nou, se kwa? Eski Leprofet inn vir ver sa enn sahaba la pou dir li, sa ki to'nn fer la pa bon? Ditou, ser frer. E li dan leprinsip, enn profet, kan ariv enn lemal, li oblize aret li deswit. Si sa sahaba la, sa ki li'nn fer, Leprofet pa ti pou dakor, toutswit li ti pou met li alord, to pa ti bizin fer sa. Kouma nou kone? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan swalat, dan namaz, li tann enn tapaz. Ofet ki'nn arive, alhamdulillah, se hadis ki nou'nn deza pran li, se sa sahaba ki ti rant dan masjid, imam inn fini debout. Imam inn fini debout, kouma li rantre, trouv imam dan roukou, devan laport masjid mem, Allahu Akbar, li vinn dan roukou, answit li marse, li vini. Li vinn koumsa. Zis pou li pa rat jamaat. Zis pou li pa rat jamaat. Li fer sa. De la kouma namaz fini, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam demande, kisannla ki'nn fer sa? Inn tann enn tapaz. Bann-la montre li. Li dir li, kifer to'nn fer sa? Li dir, ya Rasoulallah, zame mo'nn rat enn jamaat, mo pa oule rat sa jamaat la. De la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, zadakallahu hirsan, ki Allah ogmant sa hirs, sa kiksoz ki to sirvey la, walan ta'ud. To pa refer sa selman. Li'nn aprouv aksion la enn sel fwa. Me selman li dir li toutswit, to pa re. Me isi, si sa sahaba la ti mal fer, ki Leprofet ti pou dir li? To pa refer sa. Me li pa'nn dir li nanye. E antan ki enn profet, si ti ena enn lemal, li oblize aret li deswit. Lefe ki li pa'nn dir li nanye lor sa pwin la, e li'nn deza anpes enn sahaba, kan li finn fer enn aksion ki inn aksepte, me selman pou li pa refer, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, li pa ti pou res trankil. Lefe ki li'nn res trankil isi la, donk li permet, kan ou kone li egzazere dan lektir, e la, dayer, nou explik li par parol bann savan, se Sheikh Uthaymin rahimahullah kan li dir, si imam prolonz so swalat plis seki dapre sunna, la li vinn lakle la, la. Pa kouma to tann Souratul Baqara, to ale, non. Parski dan sunna, vedir prinsip, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li'nn ansegn nou ki bann soura bizin lir. Me si imam la egzazere, li dir nou, enn personn li ena enn exkiz pou pa fer swalat an jamaat. Si li pena enn lot masjid, lobligasion jamaat tonbe lor li. Li koni sa, ser frer. Sa imam la, li pa lir long li, li egzazere dan lir long. Li pa lir long li. Dan Maghrib, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rekomann nou pou lir tel, tel soura. Li dan Maghrib, aster li pou montre nou ki li konn aprann, li fek aprann soura Al-A'raf. ونادى أصحاب الأعراف. Aster to pe al dir nou tousala la, dan Magrib sa? Be li pa form parti dan bann lalis la. Ok, kan to pou dir kat, sink ayat. Sef, res, li pe kontigne. Li fini avek Araf, li al avek listwar de bann profet. Mo kone to egzazere e li pa dapre sunna. Si pena enn lot masjid ki mo kapav al an jamaat, jamaat tonbe lor sa dimoun la. Se pou sa ki le tit nou dir li, ser frer, ser, si nou kone imam la, li tro long. Pa li lir long, li lir tro long, ki li egzazere, li sot sunna, prinsip di Profet sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, sa personn la, li permet ki li al dan enn lot masjid, oubien li permet ki li fer namaz la, li tousel. E parmi bann aksion, ser frer, ser, bann evennman, bann sitiasion ki permet enn dimoun pou li fer so swalat tousel, si pe fer fre. Si pe fer fre, vedir, kan nou pe dir fre la, pa enn ti freser, san okenn dout, alhamdulillah, nou konpran li. Kan nou pe dir fre, ser frer, ser, se bann freser ki, sirtou dan bann pei arab, oubien dan bann Lerop, et cetera, nou kone kan pe dir fre, se freser ki tous avek lezo. Vedir, ou santi sa freser la alinteryer, li permet ki sa dimoun la, li fer namaz lakaz, kouma raporte par Nafi, rahimahullah, li dir, enn nwit pandan lakel ti pe fer fre, e ti ena divan, Ibn Omar finn donn azan pou swalat, e answit li finn dir, "صلوا في الرحال." Parey, kouma kan ti ena lapli, Ibn Abbas, radiyallahu anhu, finn dir nou, kan fer fre isi, Ibn Omar dir so bann konpagnon. Answit, li finn dir, kan pandan lanwit ti pe fer fre e lapli ti pe tonbe, le mesaze d'Allah ti pe ordonn so mwazinn pou dir, "صلوا في الرحال." Fer namaz dan zot lakaz. Donk sa se laprev, ser frer, ser, kan fer fre e ena lapli, se mwazinn ki dir sa. Kan finn ariv le hayya ala salat, li pa dir hayya ala salat, li dir, "الصلاة في رحالكم", fer namaz dan zot lakaz, oubien "صلوا في الرحال", fer namaz dan zot lakaz, se swivan prinsip le Profet sallallahu alayhi wa sallam. E parey koumsa mem, ser frer, ser, demin mo mama, papa ki aze, nou pa kone ninport ki ler li kapav mor. Si ou avek li, res avek li, ser frer. Me la, nou bizin konpran ki vedir res avek enn dimoun ki pre pou mor. Res avek enn dimoun ki pre pou mor, se pa, on dire, ou res kot li zis pou li, on dire, ou res get li, get sa, papa, dan vi to pa pe profit li nanye. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, li rekomann nou pou fer talqin avek enn dimoun ki pe mor. Se kwa? Pa vinn kot so zorey, lir kalma, lir kalma, lir kalma. Non, sa pa sa. Vinn kot so zorey, dir, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Ser frer, ser, ou le li pran ou 1 er-d-tan, ou le li pran ou 3 er-d-tan, ou le li pran ou 10 er-d-tan, fer li pou mama, fer li pou papa. Nou pa pou kapav. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, si nou papa inn blese, so dipi pe sorti, enn dimoun pas so lalang lor la, li pa pou sifi pou li kapav retourn sa papa la sa ki inn fer pou li. Si nou papa inn blese, dipi pe sorti ar li, nou pas nou lalang lor la, nou pa pou kapav la osi rann li sa ki sa papa la inn fer pou nou. Si sa se le ka di per, ki sitiasion mama la alor? Omwin sa bann dernie minit la, ou trouv sa drol. Se pa enn demann de mo par sa, me selman li retourn lor ki valer mo mama, papa ena divan mo lizie. Ser frer, ser, si mo ena pou absan travay, mo pou absan travay. Zis pou ki mo sir, dernie parol ki mo mama inn dir lor later, se kwa? Se la ilaha illallah. E sa, touzour nou dir li, pa li bizin dir la ilaha illallah, answit li mor. Non. La ilaha illallah. Ma, pa rekoz ankor la, hein, res trankil aster. Pa rekoze. Kikenn si vini pa koz ar mo mama la, les li trankil. So dernie parol se kwa? Dan lanwit mama mor. Alhamdulillah. Pou ale, nou pou bizin ale, ser frer. Pou mama la ale, li pou ale. Me selman so dernie parol se kwa? Pou nou trouve a ki pwin din Islam inn montre linportans de sa kiksoz la, ser frer, ser, inn permet nou, mem nou rat jamaat, res avek sa dimoun ki pe mor la selman. Sa bann rezon la. Raporte par Nafi, rahimahullah, li dir, enn zour Jouma, bannla finn dir Ibn Omar ki Saïd ibn Zaid, ki ti enn Badri, vedir enn kikenn ki partisip dan lager Badr, finn malad. Nou aret la mem. Kifer li ena sa privilez la? Parski Jibril alayhis salam vinn avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir li, "O Muhammad, kisannla to kont parmi to bann pli bon konpagnon?" Li dir, "Se bann ki finn partisip dan lager Badr." Jibril alayhis salam get li, dir li, "E nou isi parmi bann anz, bann pli meyer anz, se bann ki finn partisip dan lager Badr." Sa se laprev ki ti ena anz ki finn partisip dan lager Badr. Se pou sa, lerla, enn kikenn ki finn partisip dan lager Badr, nou apel li enn Badri. Kan Ibn Omar finn gagn sa nouvel la, alor Ibn Omar finn mont lor so montir pou al kot li apre ki finn fini rant plennman dan lazourne e ki Jumma pe koste e li finn deles Jumma. Ibn Omar rat Jumma. Wi, ser frer, lakoz ena enn dimoun ki malad la. Lakoz ena, kouma nou finn dir, sa se enn kikenn, enn konpagnon. Imazinn nou demin, nou mama sa. Demin nou papa, ser frer, ser, li permet dan sa lokazion la, mem si ou rat jamaat. Pa rat namaz la, la, hein? Namaz lot, nou pe koz rat jamaat. Donk, a se moman la, sa dimoun la dan sa leta la, res avek li. Me nou redir, res avek li, pa pou get li dan figir. Res avek li, pa pou lir Yasin kot so latet. Sa pa pou profit li nanye. Res avek li pou lir shahada kot so latet. E parey koumsa mem, ser frer, ser, an zeneral, nou ramas le tou dan sa hadith la, selwi ki pa fer swalat an jamaat pou sa bann rezon ki nou site la. Pa mwa ki amenn rezon la, kouma mo dir zot, e dayer, alhamdulillah, zot inn trouve ki nou amenn hadith ou aksion de bann sahaba lor tou bann evennman la, an dot mo, se enn kiksoz ki deza koni dan din. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "إذا مرض العبد أو سافر كتب له مثل ما كان يعمل مقيما صحيحا." Kan leserviter finn malad oubien li vwayaze, Allah fer ekrir so rekonpans parey kouma li ti abitie fer pandan ki li ti pa ti an vwayaz e pandan ki li ti an bonn sante. Vedir sa bann rezon la, kan dimoun la finn fer namaz la tousel lakaz, devan Allah selman ki inn ekrir? Inn ekrir so jamaat selman. Devan Allah, inn ekrir so jamaat. Parski si lalwa din permet nou pou kit enn kiksoz, se pa pou answit dir nou, "Ah, to ti bizin fer li alor." Non, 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 non. Se pa pou penaliz nou. Me se, inn permet nou, donk, to kapav. Par exanp, demin dimoun vwayaze, Ramadan, an plin Ramadan, li pa garde. Answit, apre Ramadan, li ranplase. Sa ranplase ki li pe ranplase la, eski li parey kouma kan li ti pou gard li dan Ramadan? Wi, li parey. Pa dir sa de, andeor Ramadan, li lor la, li vwayaze. Me lalwa din dir ou, enn kikenn ki vwayaze, li permet pa gard roza. A ki nivo? Kan Omar radiyallahu anhu ti dan vwayaz, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "O Omar, to roza?" Li dir, "Wi, ya Rasoulallah." Li dir li, "O Omar, to kit enn kado ki Allah inn donn twa?" Enn kado sa. Depi kisannla? Depi Allah. Ser frer, ser, pa get twa dire, ou kone aster vwayaz, ou asiz dan EK, 6 er tan, ou fini rantre, ou kouma pou al rat enn roza. Se pa laksion ki tien. Se ki Allah finn donn valer. Li'nn donn valer to pa gard roza plis ki to garde kan to an vwayaz. Kouma to pran sa ki inferyer, twa? Kouma to pran sa ki inferyer? Se pou sa enn de bann tabi'in, li dir, dan vwayaz, mo pa gard roza, zis pou mo aksepte sa kado depi Allah la. An dot mo, li ti kapav garde, wi, non? Me selman zis pou li gagn sa kado depi Allah la, li pa garde. Donk, enn kikenn, kan finn amenn, li finn konn bann rezon la, ser frer, ser, lakoz sa, li finn fer namaz dan so lakaz, ser frer, ser, li gagn mem rekonpans, apar sa bann rezon la, pena lot rezon. Donk, ser frer, al lakaz, ekrir li, kol li dan lasam dormi. Touleswar kan ou dormi, ou get li, sa bann rezon ki mo pa gagn drwa fer namaz, ki mo gagn drwa fer namaz tousel. Si ou trouv ou pa dan sa bann rezon la, al masjid trankil. Al masjid trankil, inshallah, ser frer, ser, vandredi le 6 zilye. Kan nou pe dir vandredi le 6 zilye, vedir premie vandredi di mwa zilye. Premie vandredi apre Esha, apartir de la, nou rant avek bann lalwa konsernan imam, et cetera. Answit, kouma nou finn dir, nou pou vinn avek bann lalwa, bann lalwa, pa swalat la, konsernan jamaat, konsernan sa dimoun ki debout deryer imam la, oubien kouma nou finn dir li, nou fer de jamaat, et cetera. Enn la debout imam, enn la debout alaryer. Se sa bann regleman la ki pou vinn avek nou, inshallah, apre lemwa Ramadan, nou pou repran li ansam, inshallah, vandredi le 6 zilye. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.